Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'i zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yesir li emri ve hlul ukdate min lisani yefkahu kavli. أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت جواد الكريم إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله رب وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار صدق رسول الله فيما قال كما قال الله في كتاب الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلي العظيم. Evet kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse bugünkü sohbet konumuz İslam hukukuna göre zalimlere, zulüm sahiplerine meyletmek, onlara sevgi beslemek, onları desteklemek, onlara taraf olmak. Allahu Teala nasip ederse biraz bunun üzerine duracağız. Çünkü yani mesela bulunduğumuz bu coğrafya özellikle son 100 yıl Nebi Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde gayri metlu vahiy dediğimiz sünnet yoluyla bize bildirdiği üzerine kıyamete yakın bir dönemde gerçekten muazzam fitnelerin, muazzam zalimlerin, zorbaların türeyeceğini ve yeryüzünde Müslümanlara, mazlumlara, hak sahiplerinin haklarını gasp edeceğini, mümin olan ve Allah'a ve Resulüne iman eden bir müminin de asla bir zalime, zalimden ve zulümden kastolunanın da tabirini Allahu Teala nasip ederse biraz açıklayacağız. Zalim nedir, zulüm nedir, bunun tarifi nedir? Allahu Teala bunu kaç şekilde kullanmıştır? Rabbim nasip ederse biraz onu değerlendireceğiz ama bizim zulümden kastımız yeryüzünde mazlum olan, mustazaf olan bugün Suriye'deki gibi aynı keza Filistin'de ve dünyanın dört bir yanında Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş mazlum ve mustazaf olan insanlara Rusya'nın, Esad'ın, İran'ın ve diğer zalim müstekbirlerin böyle aynı Gota'da ve diğer bölgelerde sivil, yaşlı, kadın demeksizin insanları vahşice katlettiklerini, zulüm ettiklerini, buna mukabilen bir takım taifeler, bir takım sapık fırkaların da bu zalimlerin yanında yer aldıklarını, bunları desteklediklerini, bunlar için savaştıklarını, bunlar için öldüklerini ama Allahu Teala Kur'an-ı Mübin'de zulmedenlere, zalimlere meyletmeyin yoksa ateş size de dokunur derken bu Rabbimin mutlak bir tehdididir. Kime? Yeryüzünde zulmedenleri destekleyen, zalimlere meyleden, zalimleri tutan, zalimlere hizmet eden ve aynı keza zulümden kastolunan bazen Allahu Teala Kur'an ayetlerinde şirki de tarif eder. Bazen Rabbim insanın nefsine kul ve köle olması, nefsine tapması, nefsinin ve hevasına göre hayatını yönlendirmesi, helal ve haram gözetmeksizin, faizden tutun kumara, kumardan tutun zinaya, namazı terk etmeden tutun, bütün fiillerde zulüm tabirini kişinin nefsine zulmü olarak tarif eder. Allahu Teala nasip ederse biz bu zulüm meselesi üzerine duracağız. Gerçekten önemli. Çünkü İslam alimlerinin özellikle tefsir ulemasının bu zulümden kastolunanın ne olduğunu en güzel şekilde onlar biliyor. Zaten biz ehl-i sünnet ve cemaat olan gerçekten yani sahabe, tabi'in, teba tabi'in dediğimiz İmam Ebu Hanife, İmam Şafii, Ahmed bin Hanbel ve İmam Malik gibi dört mezhep alimlerinin ulemasının, hadis ulemasını İslam'a, Kur'an'a ve sünnete göre yaşayan insanların ilke ve prensiplerini kendine bir inanç olarak belirleyen Müslümanların gerçekten çok dikkat edeceği iki mesele vardır. Zaten Nebi Aleyhisselatü Vesselam Allah'a ve ahiret gününe iman eden ve kalbinde iman olan kimsenin Allah'a ve Resulüne mutlak itaatini emreder. Bir insan Allah'ın kitabında bir emir, Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın bir emri varsa ona tabi olması, o konuda itaatkar olması Rabbimin ona bir emridir. Nitekim Hud suresi 113. ayet-i kerime özellikle Hud suresiyle alakalı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir söylemi vardır. Yani Hud suresinde bir ayet-i kerime Allahu Teala ayet indirip Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın istikamet üzerine dosdoğru olmasını emrettiği zaman Allah'ın Resulü ne dedi? Bu ayet beni kocattırdı, beni yaşlandırdı. Neden? Aynı keza Hud suresinde 113. ayet-i kerimede de Allahu Teala Allah'a ve ahiret gününe iman eden insanın asla zalime ve zulüm sahibine meyledemeyeceğini, onlara taraf olamayacağını, onlara sevgi besleyemeyeceğini, onlara bir teslimiyet içerisinde, bir fiil içinde bulunamayacağını, bunu yaptığı takdirde Allah'ın mutlak azabının
Rabbimin gazabının o insanı bulacağını söylüyor. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّاكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ لِلّٰهِ مِنْ اَوْلِيَاءَ ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ diyor. Zulmedenlere meyletmeyin. Sonra size de ateş dokunur. Yani temessek, mesh olma veya temas etme kavramı zaten Türkçe'de kullanılan bir tabirdir. Biz diyoruz bir şeyin bir şeye temasını diyoruz ya. Buradaki Allahu Teala fe temessekumul derken size de yani çoğul anlamda kullanıyor. Hepinize de ateşin mutlaka bir şekilde dokunacağını, eğer siz zalim olan, zorba olan veya Allah'a ve Resulüne iman etmemiş, kendi makam ve mevkisi için, kendi dünyalık çıkarları için insanlara zulmeden, adaletsiz davranan insanlara eğer siz meyil edecek olursanız, onlara taraf olacak olursanız, onları destekleyecek olursanız mutlaka ateşin size dokunacağını söylüyor. وَلَكُمْ min duni lillahi min evliyâ'u thumme la tunsarun derken ondan sonra Allahu Teala hiçbir şekilde Allah'tan başka, eğer siz müminseniz Allah'tan başka sizin bir dostunuz yok. Eğer gerçekten siz müminseniz Allah'tan başka bir evliyanız da yoktur. Sonra da asla yardım göremezsiniz. Yani hem Rabbinizden yarın kalu bela gün ölümünüzden sonra Sırat köprüsüne geleceğiniz zaman Rabbil Alemin'in size asla yardım etmeyeceğini, Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatinin ve hiçbir şekilde yardım olunabilecek hiçbir şeyin size ulaşmayacağını, neden? Sebebini zalimlere meyletmek olarak tarif ediyor. İmam Tebari Rahimullah Cemi'ül Beyan An fi tevilil ayetil Kur'an isimli tefsirinde bu ayet-i kerimeyi açıkladığı zaman şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! Allah'ı inkar eden şu zalimlerin sözlerine sakın meyledip onların fikirlerini kabul etmeyin. Mesela bunu açıklarken şunu da söylüyor. Eğer ki mesela bulunduğumuz bu yüzyılda ne vardır? Gerçekten muazzam bir sapıklık var. Farklı İslam'a aykırı, Kur'an'a aykırı, İslam'ın inanç esaslarına aykırı bir takım sapıklıkların her geçen gün çıktığını, türediğini, yayıldığını biz biliyoruz. Bundan dolayı burada İmam Tebbari diyor ki onların fikirlerine ve düşüncelerine meyletmeyin derken mesela bir takım insanlar çıkıyor Kur'an'da ve sünnette veya ehl-i sünnet ve cemaat dediğimiz inancın dışında sapık fikirler ortaya koyuyor ve bunu İslam diye insanlara lanse ediyor. Bir takım insanlar çıkıyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul ediyor, ona muhalefeti kendine bir vecibe biliyor. İslam'ın yok edilmesi için çalışıyor. Bir takım insanlar çıkıyor aslında Kur'an'da sünnette olmayanı din adına gösterip insanları sapıttırdıklarını biliyoruz. İmam Tebari bu ayet-i kerimeyi açıkladığı zaman diyor, aslında bu ayet-i kerimede zikredilen bir takım insanların Allahu Teala'nın dinine, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam getirdiği sünnete muhalif olan fikir ve görüşlerini işittiğiniz zaman onlara meyledip, onlara destek olup, onları benimseyip acaba demeyin diyor. Yani onlara hiçbir şekilde ne yapmayın? Meyletmeyin, taraf olmayın, en ufak bir sevgi beslemeyin. Yaptıklarına asla rıza göstermeyin. Aksi takdirde böyle yapmanızdan dolayı size de ateş muhakkak ki dokunacak ve sizi de yakacak. Yani Allahu Teala aslında burada insanları tehdit ediyor. Kimi tehdit ediyor? Allahu Teala'ya iman etmiş, İslam dairesine girmiş ama nefsinin kendisine galebe çaldığı veya dünyalık makam ve mevkiler uğruna veya dünyalık bir değer uğruna Allahu Teala'nın ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam sünnetinden sapan, şaşan, dünyalık tercihlerini, dünyalık makamlarını Allah'ın ayetlerinin ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam sünnetin üzerinde gören insanlara açık uyarısıdır. O da bu ayeti tefsir ettiği zaman sizin Allah'tan başka dostunuz yoktur. Zalimlere meyletmeyiniz. Meyletmeyin. Onun tarafına yardım olabilecek herhangi bir fiilde bulunmayın. Böyle cehennem azabına girmeye mahkum olursunuz diyor. Eğer siz o zalimlere meyleder, onlara teslim olur, onlara itaat ederseniz o zaman kendi ellerinizle kendinizi ateş ehlinden kılarsınız. وَلَا تَكُونُ اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّاكُمُ النَّارُ derken sakın zalimlere meyletme. Yoksa mutlaka ateş seni de mesheder. Sana da dokunur. Sana da onun akıbeti, onun musibeti, onun karşılaşacağı korkunç azabın seni bulacağını ayet-i kerimede İmam Tebari Rahimullah böyle şerh ediyor. Aynı keza İmam İbn Kesir Rahimullah o da Tefsir-ül Kur'an-ül Azim'de bu ayet-i kerimeyi açıkladığı zaman وَلَا تَرْكُونُ اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَامُ فَتَمَسَّاكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ لِلّٰهِ مِنْ اَوْلِيَاءَ ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ derken o şu ayet-i kerimeyi bu şekilde açıklıyor. Buradaki meyil hakkında Ebu Aliye yani bunlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dönemine en yakın olan tefsir uleması veya tabi'in döneminin alimleridir. O diyor ki
Ebu'l Ali'ye onların amellerini hoşgörüyle karşılamayın. Mesela diyor ki bu toplumda Kur'an'a aykırı, dine aykırı, Allah'ın hükümlerine aykırı bir adam nefsine zulmediyorsa, şeytan ona galebe çalıp o bir kötülüğün içerisine giriyorsa sen onu gördüğün zaman böyle acıma diyor. Ve ona karşı bir ilgi duyma. Düşünün ki mesela Türkiye'de televizyonlar ne yapıyor? Zinayı, fuhuşu, gayrimeşru ilişkileri, dedikoduyu, gıybeti, her türlü pisliği meşrulaştırmak için ne yapıyorlar? Sana filmi ve dizi izlettirdiği zaman arkadan fon müzik, ajitasyon, bilmem neyle o necaseti, o pisliği, Allah'ın hoşnut olmadığı, kişinin ona meylettiği takdirde cehenneme müstahak olacağı o şeyi ona ne gösteriyor? Güzel gösteriyor. Sen de bir müddet sonra bunu izleye izleye ne oluyorsun? Helal ve haram kavramı senin zihninde değişiyor. İşte değiştiği zaman İmam İbni Kesir rahimullah diyor, aslında o zaman değiştiğinde sen haramı meşru görmeye başladığında Allah'ın hoşnut olmadığı fiillere meylettiğin zaman işte o zaman Rabbinin azabına müstahak olursun. Çünkü Resulullah aleyhissalatü vesselam kim bir kötülük ve münker gördüğü zaman onu ne yapsın? Muhakkak ki eliyle düzeltsin diyor. Biyedihi diyor. Yani ona eliyle müdahale etsin. Eğer bu müminin gücü yetmiyorsa o zaman bir lisani yani emri bil ma'ruf nehy-i münker dediğimiz kötü olan, Kur'an'a aykırı olan, Allah'ın hukukuna aykırı olan şeylerde o insanları uyarsın, onları bu kötülükten ve şerden alıkoydurtmaya çalışsın. Buna gücü yetmeyen Müslüman ne yapacak? Kalbiyle buğz edecek. Ama hadiste Nebi Aleyhisselatü Vesselam müttefikun aleyhi olan hadiste ne diyor? Ed'aful iman. Yani bu da imanın zayıf halidir. Peki onun altında ne vardır? İmansızlık vardır. Eğer bir Müslüman Allah'ın dinine, Kur'an'a ve sünnete, İslam'ın şeriatına aykırı bir fiil ve kötülük gördüğü zaman ne yapacak? Eliyle. Eğer tanıdığı, gücünün yettiği, elinin altındaki insanlarsa nasihat, öğüt gerekirse eliyle müdahale edecek, düzeltecek. Eğer buna gücü yetmiyorsa, çevresindeki insanlarsa eliyle gücü yetmiyorsa o zaman emri bil ma'ruf nehy-i münker dediğimiz emretmek, doğru olana insanları davet etmek, kötü olandan insanları sakındırmaya çalışacak. Buna da gücü yetmeyen bir Müslümanın bu zulme ne yapması gerekiyor? Buğz etmesi gerekiyor. Mesela düşünsenize, biz her gün televizyonu açtığımız zaman ne görüyoruz? Rusya, İran ve Esad Doğu Gota'da veya diğer Suriye'deki o halkın muhasara altında olduğu 300 bin, 400 bin insanın tamamen o zalimlerin, müstekbirlerin böyle merhametine kaldıkları o yerlerde gökten üzerlerine bombaları yağdırdıklarını, hatta o kadar ki Rusya 70'in üzerinde farklı bombayı o mazlum insanlarda denedi. O insanlar ki ellerinde silah yok, hiçbir imkan ve olanakları yok. Bu insanlar sırf Rableri Allah dediği için, sırf zalim olan ve kendisini bir ilah ve Rab olarak takdim eden Beşar Esad'ı kabul etmedikleri, onun batıl inancına meyletmedikleri için bu insanlar muhasara altında. Bunları muhasara altına alan zalim ve müstekbirler bombaları yağdırıyor ama ne hikmetse dikkat ederseniz Türkiye'de ve dünyanın dört bir yanında kendisine insanım diyen veya Müslümanım diyen insanların Esad'ı, Rusya'yı ve aynı keza İran'ı haklı gördüklerini, taraf olduklarını, destek verdiklerini, hatta hak ediyorlar, hak ettikleri için bu başlarına geliyor diyen insanları duyuyoruz. Veya bugün Türkiye'nin Cumhur Reisi'ne muhalif olan, düşman olan işte CHP zihniyeti ve diğer zihniyetler sırf bunlar onları destekliyor diye bunlara düşmanlık edebiliyor. İşte Allahu Teala eğer siz zalim olan, eğer siz zorba olan, eğer siz adaleti gütmeyen, adaleti gözetmeyen o zalim ve müstekbirlere en ufak bir meyil ederseniz siz onların şerikleri ve ortaklarısınız. Onların zulmüne ortaksınız, onların katliamlarına ortaksınız, onların vahşetlerine ortaksınız. Onların yeryüzünde Allah'ın dinine, Kur'an'a ve İslam'ın ilkelerine aykırı olan, Allah'ın haram kıldığını helal görüp onu kendilerine meşru gören o zalimlerle berabersiniz, onlarla beraber hareket ediyorsunuz. Demek ki o zaman mutlaka size ateş dokunacak diyor. İşte İmam İbni Kesir rahimullah buradaki meyil hakkında Ebu Ali diyor ki onların amellerini hoşgörüyle karşılamayın derken İbni Cüreyh haksızlık edenlere hiçbir şekilde meyletmeyin, sevgi beslemeyin. Çünkü Allahu Teala zalim olan, insanlara zulmeden, Allah'ın haram kıldığını helal gören ve bu şekilde hareket eden insanlara, fiillere, şahıslara asla meyletmenin meşru olmadığını, bu meylin insanın maneviyatını, dinini, inancını, ahiretini, her şeyini elinden alabileceğini ve onu cehenneme sürükleyebileceğini söylüyor. Ve şöyle açıklıyor.
Yani zalimlerden yardım istemeyin ki böylece onların geri kalan işlerinde hoşnut olmuş gibi olursunuz. Yoksa size de ateş dokunur. Hatta mesela bu cuma günü Tahran Üniversitesi'nde mesela İran'ın dini lideri, onlara göre neredeyse Rabbül Alemin'in yeryüzündeki makamı gibi gördükleri Ali Khamenei'nin bir açıklaması vardı. Neredeyse bütün basına düştü. Düşünün ki güya İslam devleti, güya şeriatla yönetilen ama Nusayri ve Dürzi olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı peygamber görmeyen ve gerçekten İslam'a karşı muazzam kin ve nefretleri olan, Nusayri olan, hatta onlar biz mesela ölümden sonra kabir hesabı, kabire inanırız, kabir sorgusuna inanırız, kabirden sonraki bir hayata inanırız. Onlar Nusayridirler, onlar karmaya inanır. Onların inancında aynı Budizm'deki gibi öldükten sonra yeniden ruh alıp başka bir insanın bedeninde yeniden dünyaya geleceklerine inanan sapık, kafir, zındık bir topluluk. Aynı Ali Khamenei çıkmış onun için ne diyor? Diyor ki o büyük bir direnişçidir ve ona yardım etmek, Beşar Esad'ı söylüyor ha, o kadar halkını 700 binin üzerinde insanını katleden, on binlerce kadını zindanlarda her türlü tecavüz, taciz, fuhuş, pisliği onlara reva gören, gerçekten insanlıktan nasibi olmayan, hatta biz 2-3 sene önce videolarda kendimiz de gördük, Türkiye'de kaçan bir Suriyelinin zindanlarda o işkenceden sonra öldürülmüş 15 binin üzerinde insanın cesetlerinin, hatta kemikleşmiş, çürümeye yüz tutmuş bedenlerinin fotoğraflarını kendimiz gördük. İşte bu zalim için ne diyor? O büyük bir direnişçidir. Neredeyse onu Hazreti Hüseyin'le kıyas ediyorlar. Sonra diyor ona yardım etmek vacip. Vacip ne demek? Farz diyor yani. O kafirin küfrünü ayakta tutmak, onun sapıklığını ayakta tutmak, onun dinsizliğini ayakta tutmak ve Suriye halkını katletmek, Müslümanları öldürmek neymiş? Caizmiş, vacipmiş, dini bir görevmiş. Peki bu adam zalim olmuyor mu? Bu adam zalimin yanında yer almıyor mu? Bu adam Rusya'ya kuklalık yapmıyor mu? Peki bu adam dini bir lider. Seyyid Ali Khamenei diyorlar yani. Onlara göre dünyada Allahu Teala'nın aynı Sünni Aşağı Hristiyanlarda olan inancı Türk o Şia'daki yansıması, onlara göre neredeyse ilahlık derecesinde bir adamdan bahsediyorlar ve bunu bir ilah gibi görüyor. O ne derse doğrudur. Ne yaparsa doğrudur. Allah'ın dinine aykırı konuşsa doğrudur. Kur'an'a muhalefet etse doğrudur. Zaten Kur'an'a ve sünnete hiç ihtiyaç yok. O ne dese zaten o Allah'ın sözüdür. İşte bu nedir? Bu gerçekten bir Müslümanın Allah'a ve ahiret gününe iman edecek bir insanda olmaması gereken fiil. Onun için ayet-i kerimede Allahu Teala zalim olan, kan döken, insanların kanını helal gören, Müslüman olsun, kafir olsun, zındık olsun, kim olursa olsun, eğer bunun bir zararı yoksa, Allah'ın kitabına göre, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sünnetine göre öldürülmesi kesinlikle caiz değilse bu insanı öldürmek buna zulüm, o zulmü destekleyen, onun öldürmesine, katletmesine, insanları yapmasına da reva gören, bunu helal gören, bunu meşru gören de o zalime meyleder, ona taraf olandır. Zaten Nebi Aleyhisselatü Vesselam hadisinde demiyor mu? Kişi sevdiğinin dini üzerinedir. Siz kimi severseniz onunla haşrolunursunuz. Siz kime meylederseniz, kime yakınsanız kıyamet günü onunla beraber aynı safta Allahu Teala mahkemetü kübrasında bir araya gelirsiniz. Onun için zalime meyletmeyi Allahu Teala şiddetle yasaklıyor. Hatta Kur'an'da çok ayet-i kerimede zalimden bahsederken biz zalimi saydık. Zalim yeri gelir Allah'a şirk koşanlardır. Müşriklik yapanlardır, putperestlerdir. Zalim yeri gelir Amerika'dır, Rusya'dır, İsrail'dir. Yeryüzünde mazlum ve müstazaf kanı akıtan, İslam coğrafyasına mezhep savaşı getirip bu ümmetin çocuklarını birbirine kırdırtan, Müslümanların birbirini öldürmesine seyirci olan, bunun için fitne çıkaran, oyun çıkaranlardır. Zalim derken aynı keza nefsine kendine bir ilah haline, put haline getirmiş, parayı, kadını dine tercih eden, Allah'a ve Resulüne itaat etmeyen, bütün dünyadaki hayal, hedefi, stratejisi para kazanmak ama nereden gelirse gelsin fark etmez. İşte buna zalim diyoruz. Onun için Rabbül Alemin zalime meyletmeyin derken bazen şeytana, bazen nefse, bazen de müstekbir olan zalimlere, küfür sahibi olan, insanların kanını akıtmayı helal gören ve insanlara zulmeden, çocuk, kadın, yaşlı demeden insanların ölümüne, öldürülmesine fetva veren, yol açan kişileri de kastediyor. Nitekim Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın Buhari Diyet 2'de, aynı keza Fitan 10'da, aynı keza Müslüm'ün Fitan 14'te, Ebu Davud'un da Fitan 5'te, Nesai'nin Tahrim 29'da sahih rivayetle verdiği bir hadiste Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İzâ teqqel müslimâni bi seyfihümme, diyor ki ne zaman ki iki Müslüman kılıçlarla karşı karşıya geldi. Bak burada Müslüman olan insanları, gerçekten Allah'a ve ahiret gününe iman eden iki insan kılıçlarla karşı karşıya geldikleri zaman fel katilu vel mukatilun fin nar diyor.
Katil de, ölen de, öldüren de cehennemdedir diyor yani. O kadar ki Müslümanın Müslümana zarar vermesi, Müslümanın kanını akıtması, Allah-u Teala nezdinde bu kadar kesinlikle vebaldir, ağır bir şeydir. Ve biz şunu da biliyoruz. Allah-u Teala Kur'an-ı Mübin'de Necm suresinde Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hiçbir şey havasından konuşmadığını, o her ne konuda konuşmuşsa mutlak vahiy olduğunu, hatta وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُحَا derken, o Muhammed Aleyhisselatü Vesselam her ne konuşuyorsa, yentik demek konuşmak, onun konuştuğu, yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı göstererek onun konuştuğunun mutlak vahiy olduğunu, Allahu Teala dışında hiçbir şekilde Muhammed Aleyhisselatü Vesselam nefsinden bir şey söylemediğini söylüyor ve Allah'ın Resulü burada şunu söylüyor. İzzel tekkal müslimani biseyfihimma, ne zaman ki iki Müslüman kılıçlarla karşı karşıya geldi, ister haklı ister haksız, ama Müslümansa Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa karşı karşıya gelmelerini İslam yasaklıyor. Allah yasaklıyor, Nebi Aleyhisselatü Vesselam yasaklıyor ve Allah'ın Resulü diyor ki فَالْقَاتِلُ وَالْمُقَاتِلُونَ فِي النَّارِ diyor. Katil de, yani öldüren de ölen de ikisi de ateştedir. Peki kafir olan, zındık olan Amerika gibi, İsrail gibi veya Rusya gibi yeryüzünde emperyalist fikirler üzerine dünyada bir çalışma yapan, dünyanın dört bir yanına kendi dünyalık çıkarlarını, petrolü veya başka amaçlar için İslam coğrafyalarını sömüren, yeraltı ve yerüstü zenginliklerimizi çalan, o zalimlere taşeronluk yapan, o zalimlerin safında yer alan, onların dünya hegemonyası için 200 dolara, 300 dolara hizmet edip mazlum, kadın, çoluk, çocuk demeden insanları katleden veya sapık bir mezhep uğruna, anlayışsız bir inanç uğruna, bir liderin emirlerine uyarak hem Allah'ın hem Resulullah'ın helal kıldığı, haram kıldığı, vebal gördüğü o kanı kendine helal görüp o kanı akıtanların akıbeti ahirette ne olacak? İşte bunu mutlaka insanın kendisine sorması gerekiyor. Nitekim İmam Kutubi Rahimullah وَلَا تَكُونُ اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَامُ فَتَمَسَّاكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ لِلّٰهِ مِنْ اَوْلِيَاءَ ثُمَّ لَا تُنْسَرُونَ ayetini açıkladığı zaman o da sahabeden örnek getiriyor. Zaten Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir şeyi açıkladığı zaman ne diyor? خَيْرُ النَّاسِ قَرْنِ İnsanların en hayırlıları içinde bulunduklarında kimlerdir? Sahabedir. Onun için İmam Kutubi Rahimullah kendi tefsirinde en çok mesela ayetlerin şerhi ve ayetlerin açıklaması, bir ayetin ne anlamla ifade ettiğini dile getirdiği zaman önce sahabeden yorum getiriyor. Sahabenin Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la beraber Mescid-i Nebevi'deyken veya Darul Erkam'dayken oturdukları zaman bir ayet nazil olduğu zaman Muhammed Aleyhisselatü Vesselam o ayetleri açıkladığı zaman ne anlam yüklediğini önemsemiş ve onların görüşlerini almış. Ondan dolayı diyor ki Katede Rahimullah dedi ki buyruk zalimleri sevmeyin ve onlara itaat etmeyin anlamındadır diyor. Yani bu ayetteki kerimedeki Allahu Teala'nın onlara meyletmeyin. Eğer meylederseniz ateş size dokunurdan kast onların diyor. Zalim olan, zulüm sahibi olan, insanların haklarını gasp eden veya şirk üzerine olan, batıl bir dava üzerine olanlar. Mesela bunun bir örneği var. Dikkat ederseniz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Bedir Savaşı'nda müşriklerle, kafirlerle savaştıkları zaman Allahu Teala ayet indirdi. Çünkü onlar ne yaptılar? Hem Müslümanları yurtlarından çıkardılar. Onları çıkardıktan sonra ailelerine, akrabalarına zulmettiler. Sonra Hz. Ebu Bekir'den Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kadar bütün sahabenin kimin ne malı varsa gasp ettiler. Sonra bu malla ne yaptılar? Götürüp Şam'da sattılar. Ondan elde edecekleri gelirle İslam'a karşı bir savaş hazırlığı içerisine girdiler. Sonra Rabbül Alemin ne dedi? Siz de onlara karşı Allah yolunda savaşın. Mal için değil, hak için değil, intikam için değil, hiçbir şey için değil. Sadece Allahu Teala rızası için savaşın diyerek emir verdi ve burada iki tane adam, mesela iki kişiden bahsediliyor. Bunların, bu ikisinin Müslüman oldukları halde ya güçleri, ya imkanları, ya olanakları el vermedi veya farklı şartlardan dolayı bunlar hicret etmediler. Sonra Mekke müşrikleri Müslümanlara karşı 1000 kişilik bir ordu toplayıp savaşa getirdiği zaman ne yaptılar? Bu ikisini de zorla getirdiler. Sonra bu adamlar savaşa geldikleri zaman kesinlikle sahabeye ok atmadılar. Müslümanlara herhangi bir mukavemette bulunmadılar. Deniliyor ki müşrik ordusunda yaralıları taşıdılar. Okları yerlerden toplayıp askerlere verdiler. Bir de askerlere su taşıdılar. Ve bunlardan iki tanesi öldü. Sonra bunlarla alakalı onların akrabaları Medine'de gelip Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a dediler ki ya Resulallah şu kimse
mümindi, Müslümandı ama kafirin safında, müşrik ordunun safında bize karşı savaşmadılar. Ok topladılar, su dağıttılar, yaralıları tedavi ettiler ve bunlar öldürüldü. Hükümleri nedir dediği zaman ayet-i kerime Allahu Teala indirdi. Onlara ölüm meleği soracak. Siz yeryüzünde neyciydiniz? Onlar diyecekler ki biz müstazaftık. Müstazaf ne demek? Hiçbir şeye gücü yetmeyen, aciz olan, kuvvetsiz, takatsiz olandır. Yani bu küfür ve zalimlerin yani kendi rızalarıyla değil, kendi istekleriyle değil, zorlama neticesinde o harba ve savaşa getirildiklerini söyleyecekler. Ama ayet-i kerimede onlara melek diyecek ki neden hicret etmediniz? Neden müminlerin içine gitmediniz de bu kafirlerle beraber hareket ettiniz? Bunların saflarında, bunların ordusu içerisinde Allah'ın askerlerine karşı savaştınız. Bunların vardığı yer cehennemdir diyor ayet-i kerimede. Bak hiçbir şey düşündüğünüz zaman aslında zalime meyletmek, zalime hizmet etmek, ister rızanla ister rızan dışı olursa bile bunun bir vebalı olduğunu açık ve net olarak bildiriyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam ayet inince hükmünü böyle söyledi. Onun için Katade diyor ki zalimi sevmeyin ve ona kesinlikle itaat etmeyin. Hiçbir şartta zalim olan insanların hak ve hukuklarına riayet etmeyin veya nefsini kendi bir ilah haline getirmiş seni batıla davet eden insanlara meyletmeyin. Müddessir suresinde demiyor mu? Mümin olanlar, Allahu Teala'nın rahmetine müstehak olup cennete girmeyi hak edenler sonra cehennemlik olanlara diyecekler ki sizi buraya sürükleyen nedir? Sizi cehennemlik yapan nedir? Sizi cehenneme götüren, sizi Allahu Teala'nın dinine muhalefete sürükleyen nedir dedikleri zaman onlar ne diyecekler? Biz namaz kılanlardan değildik. Başka yetimi doyurmaz, yani zekatımızı vermezdik, fakir gözetmezdik, kimseye iyilik yapmazdık ve en önemlisi Allahu Teala'yı unutmuş, nefislerini put haline getirmiş, her haramın peşinde koşan, her batıl ortamda ayak bilettiren, ayak gezdiren, her türlü kötülüğü kendine helal görenlerle beraber hareket eder, onlarla beraber çalışırdık, onlarla beraber gezerdik, onlarla beraber yaşardık. Bu onların cehennemlik olma sebebidir. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam kişi sevdiğiyle beraberdir, kişi arkadaşının dini üzerinedir. Herkes arkadaşına ve dostuna baksın. Ne için sevgi beslediğini, neden diyalog kurduğunu, neden onunla oturup kalktığına bir baksın. Eğer Allah'ın rızası varsa bu işte inşallah beraber olduklarınızla cennete girersiniz. Ama eğer dünyalık menfaatler, eğer kadın için, eğer para için, eğer batıl bir dava için, biz biliyoruz ki bu ülkede çeteler var, hırsızlık grupları var, her türlü dolandırıcılık şebekeleri var, 5-10 kişi birleşmiş, her türlü pisliği çeviriyor. Yani kadınlar için, karı kız için, fuhuş için, zina için, nefsi için, para için, mal için, helal haram gözetmek için, faiz için bile grup olan insan toplulukları var. Yani kişi onlarla beraberdir. Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Eğer ben sabah kalksam akşama kadar gidip kahve köşelerinde, akşama kadar okey, bilardo, orada burada vakit geçirsem, oturup kalktığım insanlar sadece dünya ve nefis için bana yarıyorsa, bana faydaları sadece dünyalıksa, benim imanımda şüphe etmem lazım. Benim bir korkumun, endişemin mutlaka olması gerekiyor. Çünkü hatalı iş yapıyorum, Allah-u Teala razı olmadığı fiiller içerisindeyim demektir. Onun için İmam Kutubi, İmam Zeyd dedi ki, buradaki rukundan kasıt zalimlere yağcılık yapmaktır. Yani buradaki ayet-i kerimede Allah-u Teala onlara meyletmeyin derken onlara yağcılık, yalakalık yapmayın. Mesela düşünsenize İmam Ebu Hanife ki İmam-ı Azam'dır, yani gerçekten ilmiyle çok büyük bir alimdir. Kendisine kadılık teklif edildiği halde, kendisine işte o günkü İslam devleti içerisinde belli mevkiler teklif edildiği halde hiç yanaşmadı. Hiç meyletmedi bile. Neden? Çünkü dedi ki eğer ben onların hevalarına göre bir tek fetva verecek olsam ve bundan Allah hoşnut olmazsa ben de onlarla zalim olurum. Onun için zindanda vefat etti ama asla bir kadılık makamını, ki kadılık dediğimiz Kur'an'a ve sünnete göre şer'i mahkemelerde insanları adalet ile yargılama sürecidir. Yani dünyada bugün bulunan sistemler değil. İslam hukukunda Emeviler döneminde o dönemden bahsediyoruz. Kabul etmedi. Neden? Çünkü baktı ki bazı aşırılıklar, hatalar, yanlışlar var. Eğer ben bu hatalara ve yanlışlara ve adaletsizliklere ve aşırılıklara ses çıkarmayacak olursam, onlara göz yumacak olursam ben de zalime yağcılık veya onların zulmüne göz yummuş olurum ki bu da benim için Allah katında bir vebal ve mesuliyettir demiştir. Baktığınız zaman İmam Malik de, İmam Şafii Rahimullah da, aynı keza İmam Ahmed bin Hanbel'de ki bunlar hem ulemadır, hem mezhep alimleridir, hem müştehid alimlerdir. Hiçbiri zalim olabilme ihtimali olan şeye bile meyletmemiş, yaklaşmamış, uzak durmuşlardır.
Bu da onların küfürlerini tepkiyle karşılamamak, reddetmemek demektir. Yani burada başta dedik ya, birinde bir hareket varsa, bugün biz burada bir kardeş topluluğuyuz. Eğer aramızda İslam'a aykırı biri bir fiil yapıyorsa ve biz bunu biliyorsak, biz mecburuz ona nasihat etmeye. Biz mecburuz ona doğru ve yanlışı anlatmaya, aktarmaya. Eğer biz bu insana emri bil ma'rufta bulunmazsak, biz bu kardeşimizi hatadan döndürecek bir fiil içerisine girmezsek, birincisi yarın mahşere gittiğimiz zaman, Rabbül Alemin sen neden bu günahı, bu hatayı işledin dediğiniz zaman ne diyeceksiniz? Rabbim biz falan kardeşimiz, falan dostlarımızla oturup kalkıyorduk. Onlar hiç bizi uyarmadı. Hiç demediler bu yanlıştır. Veya falan şeyi söylemediler veya bunu demediler dersiniz. Bir şekilde suçumuzu başkasına atmaya kalkarız. Ama eğer bir insan sorumluluğu boynundan çıkarıp size doğru olanı, hak olanı anlatıyorsa, daha bunun aksine nefsini size galebe çalıp, nefis Allah'ın kitabı ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sünnetine ve İslam'ın örnekliliğinin önüne nefis geçiyorsa, o zaman gerçekten bizim inancımızda problem var. Çünkü başta Asr suresini okuduğumuz zaman da آمَنُوا وَعَامِلُوا صَالِحَاتِ وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاسَوْا بِالصَّبْرِ diyor. Yani bir insanın kurtulabilmesi, bir insanın imanını kurtarabilmesi, bir insanın iman üzerine ölebilmesi için önce iman etmesi, sonra namazıyla, orucuyla, Allahu Teala'nın Kur'an'da farz kıldığı bütün sorumluluklarını yapmak için elinden geleni sarf etmesi, sonra ilim meclislerine katılıp orada ilim sahibi olması, öğrendiği ilmi kendisinden ve çevresinde akrabasından eşine dostuna kadar aktarması, ondan sonra da namazıyla, ibadetiyle, ameliyle, salih çizgisiyle sabır üzerine Allah'a ve Resulüne teslimiyetini göstererek ölüm kendisine erişinceye kadar yolunu yürütmesidir. Peki tersi olursa o zaman vel asr olur. O zaman Allahu Teala'nın asra yemin ettiği innel insane lefi husur dedi. Bütün insanlığın zararda, husranda, ziyanda olduğu o niteliğin insanlarda kendisini göstereceğinin en açık örneğidir. Bu ayet-i kerime kafir ile bid'at ehli ve onların dışında türlü masiyet işleyen kimseleri terk edip onlardan uzaklaşmaya açık bir delildir diyor. Bunu kim söylüyor? İmam Kutubi El-Cemi'ül Ahkam-ı Kur'an'da. Peki kimin görüşü? İmam Zeyd. İmam Zeyd dediğimiz yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın azatlık kölesi Zeyd bin Harise'nin bu konuda hadisi Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan işittiği zamanki yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam neyle mükelleftir? Kur'an'ı açıklamakla, beyinat olarak, yani net olarak hangi ayetin neden dolayı indiğini Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam sahabeye aktarmış, açıklamış. Hatta bir takım insanlar, mesela günümüzde bir takım insanlar çıkıyor diyorlar ya diyorlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan 150 sene sonra çıkmış Buhari veya Müslim veya Ebu Davud veya şu kimse nasıl oluyor da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan haber bildiriyor diyorlar ya. Ama bunun böyle olmadığını biz başta bunu işlediğimiz zaman ne dedik kardeşlerim? Allahu Teala hem Allah'ın kitabı olan Kur'an hem de gayri matlu vahiy dediğimiz sünneti de koruduğunu, kıyamete kadar da bu hükmün baki kalacağını, bu doğru bir şekilde Allah'ın usulü üzerine ne olacağı bize kadar geleceğini ve bizden sonraki nesilleri de bu temiz şekilde kıyamet anına kadar devam edeceğini biliyoruz. Ki elhamdülillah şu anda okuduğumuz her hadis muhakkak ki, mutlak ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan bize gelmiş ve bu konuda ne vardır? İcma-i cumhur vardır, alimlerin ittifakı vardır. Yani bir hadis verdiğimiz zaman onu rivayet edenler, onun senetleri, onun ravileri, onun her şeyiyle biz elhamdülillah bilgi sahibiyiz. Neden? Çünkü o kadar ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dostları samimiydiler ki Allah'ın kitabını yazarken Nebi Aleyhisselatü Vesselam sünnetini böyle kelimesine ezberleyerek kendilerinden sonraki nesillere aktarmışlardır. İslam hukuku en güzel şekilde bizlere de onların vesilesiyle ulaşmış. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedik ya hadisi şerifte Buhari'nin diyette verdiği. Orada diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam فَالْقَاتِلُ وَالْمُقَاتِلُ فِي النَّارِ diyor ya. Orada bir sahabe diyor peki ya Resulallah hadi öldüreni anladık. Öldüren cehenneme gitti. Peki ölen ne için cehenneme gidiyor deyince Allah'ın Resulü ne diyor? İkisi de elinde kılıç olduğundan dolayı eğer öldüren onu öldürmeseydi öbürü onu öldürmeye kalkacaktı. Onun için Allah'ın Resulü Hazreti Ebu Zer'e ne diyor? Diyor ki uzun vadede bu ümmet içerisinde fitnelerin olacağını ki biz biliyoruz. Daha sahabe döneminde fitneler vuku bulmaya bu Yahudi sabataistlerin fitne çıkardığını biliyoruz. Ümmeti birbirine kırdırtmak için çalıştıklarını biliyoruz. Ebu Zer'e diyor ki ya Ebu Zer öyle bir şeyle karşılaşsan da birileri seni öldürmek için evine kadar girse sen ne yaparsın?
O diyor ki sen ne emredersen ya Resulullah diyor ben onu yaparım. Sen diyor Adem'in iki oğlundan mazlum olan ol diyor. Yani sen kardeşini öldüren değil, öldürülen ol ama sakın Müslümanın kanına elini bulaştırma. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu söyleyerek aslında Müslümanın Müslümanla savaşması, Müslümanın Müslümanı katletmesi. Tabi burada şunu da ben ifade edeyim kardeşlerim. Bana göre Esad ve Rusya hiçbir zaman İslam değil. Onlar kafirdirler, Allah'ın düşmanlarıdır. Zaten Rusya Hristiyandır, Amerika'da Hristiyandır ve amaçları, gayeleri İslam coğrafyasında İslam ümmetini yok etmek. Çünkü dünyada komünizm çöktü. Komünizm bir dindi ve bu din dünya hayatı içerisinde 80 sene dünyada yönetebildi ve çöktü, kaldıramadı. Neden? Çünkü adaletsizlikler ve zulümlerle dolu bir sistemdi. Emperyalist, kapitalizm dediğimiz gerçekten dünyanın %1'i dünyadaki servetin %90'ına sahipken bütün dünyada o 7 milyar insan neredeyse %10'unu pay edecek kadar büyük bir adaletsizlik ve bunun karşısında İslam dini. Ta 1924'e kadar Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan 1924'e kadar gerçekten 1400 sene hiçbir ideoloji, hiçbir din ve hiçbir hukuk insanları yönetemedi. Dünyada herhalde 1300 sene kesintisiz insanları yönetebilecek tek hukuk veya tek anayasa İslam olduğundan dolayı bunların İslam'a karşı muazzam bir korkuları var. Onun için İslam güçlenmesini, İslam'ın yarın kuvvet kazanmasını istemedikleri için bu kadar fitneleri bağrımıza kadar getirdiler. Hatta ben bazen bazı insanlarla oturduğum zaman bana soruyorlar. Diyorlar ki hocam neden Avrupa'da, Amerika'da, diğer ülkelerde hiç fitne yok da bütün zulüm, bütün adaletsizlikler, bütün her pislik bu İslam coğrafyasına dönüyor. Aslında bunun cevabını da bir İslam alimi çok güzel veriyor. Diyor ki imtihan kimin için vardır? İmtihan La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen insan için vardır. Yoksa Avrupalı Müslüman olmadığı için Rabbim onun için bir imtihan yazmamış. O kendi hatalarının bedelini ödüyor. Amerikalı veya Çinli veya başka ülkelerdeki batıl davalara hizmet eden, batıl için savaşan, batıl için yaşayan, doğru ve yanlışlarıyla, her şeyleriyle Rabbimin onların imansızlıklarından dolayı hiçbir şey kabul etmedikleri. Peki imtihan kimin için? Bizim için. Allah'a ve ahiret günü iman ettiğini söyleyen, قَالُوا بَلَا da Allahu Teala اَلَيْسْتُ بِرَبِّكُمْ dediği zaman hep bir ağızdan قَالُوا بَلَا demedik mi? Evet sen bizim Rabbimizsin. Hiç şek ve şüphe götürmez ki sen bizim ilahımızsın. İşte bundan dolayı Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam ve İslam alimleri diyor imtihan bizim içindir. Amerika'da gelir bize saldırır, Rusya'da gelir bize saldırır, Esad da bize zulmeder, İsrail de bize zulmeder, bütün dünya bu ümmete zulmeder. Neden? Çünkü istedikleri bak mesela Osmanlı'nın yıkılmasında aslında hilafetin kaldırılmasında da bu ümmetin başsız, lidersiz, güçsüz, kuvvetsiz kalsın. Her emperyalist düzenin kuklaları tarafından yönetilsin. Petrolleri, zenginlikleri, malları, her şeyleri yağmalansın. Ama o insanlar başını zulümden kaldıramasın diye neredeyse 80 sene önce kurdukları bir projeyi bugüne kadar getirdiler. Şu anda iflasın eşiğinde olan sistemi değiştirerek daha farklı sistemlere geçerken de binlerce Müslümanı katlediyor ve İslam adına veya din adına nice yanlışlara ve yanlışlara ve batıl olan fiillere bir takım insanları sokarak İslam'ın dünyaya yansımasını farklı gösteriyorlar. Aslında dünyada herhalde en adaletli sistem İslam'dır. Çünkü Allah'ın anayasasıdır. Allahu Teala'nın anayasası yeryüzünde en adil olan anayasadır. Ama ne yapıyorlar? Farklı göstererek bir takım sapkın, bir takım böyle sert görüşlü, radikal düşünceli insanları batıla kullandırtarak, hizmet ettirterek ne yapıyorlar? Bu sefer İslam'ı da vahşi, cani, kötü bir dinmiş gibi gösteriyorlar. Yani Allahu Ekber deyip insan kesen, insan öldüren insanları tarif ederek onların sırtından bu dinin değerlerine saldırabiliyorlar. Ondan dolayı gerçekten dikkat edilmesi gereken bir şey. El-Cemi'ül Ahkamu fi Kur'an'da Kutubi diyor ki sonra size ateş dokunur. Yani onlarla içli dışlı olmak, onlarla sohbet etmek, onlarla haktan yüz çevirmelerine rağmen onlara karşı çıkmamak ve yaptıkları işlerde onlara muvaffakiyet etmek, sebep göstermek. Yani aslında bir Müslümanın inançsız bir insanla, komünist, ateist, batıl bir düşünceye sahip bir insanla oturup kalkması, dostluk kurmasını bu ayet-i kerime yasaklıyor. Allahu Teala diyor ki o adam zina yaparken sen onu izliyorsan, o adam içki içiyorken sen onu izliyorsan, o insan öldürürken sen onu izliyorsan Rabbim razı olmadığını söylüyor. Peki biz şu anda nasıl yaşıyoruz? Ne şekilde bir hayat sürüyoruz derseniz
maalesef biz yani çevremizde türlü türlü Allah'a isyan olan fiillere neredeyse rıza gösteriyoruz. Ses çıkarmıyoruz, hiç nasihat etmiyoruz, oralı olmuyoruz. Ama dikkat ederseniz Hz. Musa Aleyhisselam'dan sonra peygamber olan Hz. Yuşa Aleyhisselam var. Yuşa bin Nun. Deniliyor ki Hz. Musa Aleyhisselam'dan bunlar Tih Yarımadası'nda Allahu Teala'nın hükümlerine uymayınca Rabbim onları 40 senelik bir sürgüne tabi tuttu. Sonra onlardan sonra Hz. Yuşa döneminde bunlar yemin ettiler düzeleceklerine, gene döndüler. Deniliyor ki Allahu Teala onların üzerine bir azap meleği gönderdi. Azap meleği gittiği zaman bakıyor ki bu toplum tahminen şöyle diyeyim 120 bin insandan oluşuyorsa bunun 60 bini neredeyse bir peygamber gibi ibadet ediyor, bir peygamber gibi yaşıyor. Ameliyle, ibadetiyle, her şeyle. Ama Allahu Teala'nın emrettiği konu nedir? Bütün azabın umuma sirayet etmesi. Bunun üzerine meleklerden biri diyor ki Rabbim diyor, ne diyor ilminden de hiçbir şeyinden sual edilmez. Ama neden? Neden yani bu Müslüman olan, inançlı olan, alınları ibadetten nasıl tutmuş, dizleri nasıl tutmuş olanlar neden bu azabın dahilindedir deyince Rabbül Alemin şöyle tarif ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sünnette bildirdiği üzerine diyor ki onlar Allah'a isyan ettikleri zaman bir sefer gidip nasihat ettiler. Dediler ki ya siz yanlış yapıyorsunuz. Bir sefer nasihat etti, onlar bunları takmadı. Peki ne oldu? Bunlar da onlarla oturup bakmaya, onların yaptığı fiillere ses çıkarmamaya başladı. Bunun neticesinde Allahu Teala azap gönderdiğinde hepsine sirayet etti. Ama Rabbim ne diyor? Kıyamet günü herkes kendi ameliyle yargılanacak, sorgulanacak ama azap geldiğinde umuma sirayet edecek. Ve öyledir. Onun için gerçekten burada Kutubi de aynen bu ayet-i kerimeden bunu çıkarıyor. Diyor ki eğer biri zalimse, eğer biri kafirse, eğer biri putperestse, eğer biri müşrikse, eğer biri sapıksa, eğer biri bu İslam'a aykırı bir inanca sahipse ve bu adam sizi harama, şerre, kötülüğe davet ediyorsa, bu adam sizin gözlerinizin önünde zinaya gidiyorsa, içki içmeye gidiyorsa, pis işlerle, pis İslam'a aykırı olan fiillerle haşır neşirse sizin gidip onlarla oturmanız, onlarla oturup kalkmanız haram. Haram olması bir yana yarın mahşerde bunlar azap görürse size de mutlaka Allahu Teala bundan bir pay verecek. Mutlaka bunların haramından, günahından size de bir pay verilecek. Siz de onlarla beraber aynı azaba müstahak olacaksınız. Nitekim İmam Sevri Rahimullah diyor ki kim onlara bir mürekkep veya bir kağıt verir veya bir kalem açarsa onlara meyletmiştir ve bu ayetin hükmüne müstahak olmuş olur diyor. Yani burada Süfyan-ı Sevri biliyorsunuz tabiinin ileri gelenlerindendir ki büyük alimlerdendir. İslam hukukunu da iyi bilen insanlardan. Bu ayetten hüküm çıkarırken diyor bir adam faiz yediğini düşünür. Faiz yiyor. Sana diyor ki ya böyle şuradan bir kağıt kalem versene diyor. Sen onu verdiğinde ortağısın diyor. Veya başka bir haram işlediği zaman senden en ufak bir şey istese sen onu bile uzatsan ortağısın. Bu ayet aslında bir Müslümanın hayatını ölçülü, tartılı bir şekilde hesap kitaba tutması gerektiğini, bilinçli çalışması gerektiğini açık ve net olarak söylüyor. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer bir insan zalimlere meyleden, zalim olan, adaletsiz olan, haramlarla içli dışlı olan, helal ve haram gözetmeyen birileriyle dostluk kuracak olursa Allah-u Teala'nın kalbini onların kalbine çevireceğini söylüyor. Ve hadiste şöyle buyuruyor. Tirmizi Kader Bab 7'de hadis numarası 2141'de İbn-i Mecah Mukaddime Bab 13'te aynı keza 199. hadiste şöyle buyuruyor. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım kalbimi ve kalplerimizi dinimiz üzerine sabit kıl. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam öyle dua ediyor. Neden? Çünkü fiiller neticeyi belirler. İnnemel a'malu binniyet. Sen ne kadar zahiren yaptığın ameller kalbindeki niyetine göre Allahu Teala nezdinde değer bulur. İnan bir insan namaz kılarsa ama riya için, birileri görsün gösteriş için o namazı kılarsa onun kıldığı namaz bırakın ona sevap kazandırmak, ona haram kazandırır. O namazı kılmasından Allah katında daha az azaba sebep olur yani. Neden? Çünkü sen riya ile gösteriş için yaptığın bir namaz zaten hem iki tarafta sana haram getiriyor. Birincisi Rabbül Alemin kıyamet günü diyecek ki kimin için o namazı kıldınsa, kimden teveccüh bekledinse, kimden övgü istedinse, kimden pof istedinse git o sana ödülünü versin. Senin benden isteyeceğin bir şey yok. Neden? Çünkü sen fi sebilillah Allahu Teala rızası için yapmadın. Onun için kalpler çok önemli. İnsan kiminle oturup kalkarsa o kalp onun kalbine yerleşir. Onun gibi olmaya başlar. Bir de şöyle bir şey.
Şimdi mesela dikkat ederseniz bu son zamanlarda Birleşmiş Zilletler diye, çünkü gerçekten adaletsiz bir sistem. Dünyada hiçbir adalet yok. Mesela Doğu Gota'yı hepimiz her gün aşağı yukarı orada haberlerde izliyoruz. Yapılan zulümleri biliyoruz. Peki siz biliyor musunuz Nebi Aleyhisselatü Vesselam orasıyla alakalı hadisleri olduğunu? Allah'ın Resulü, bak düşünün ki kıyamete yakın bir dönemde Suriye'de olabilecek olan o muhasarayı, o zulmü, her şeyi haberdar etmiş. Bu konuda konuşmuş. Hatta bununla alakalı olarak Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın sahih Şam hadisleri dediğimiz meşhur hadisleri vardır. Hepsi senetleriyle sahihtir. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Tirmizi'nin 4211. hadis olarak verdiği bir hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ne mutlu Şam'a. Şam dediği bölgeyi ben size tarif edeyim. Şam nereyi kapsıyor? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde Şam bir bölgenin ismiydi. Yani bugünkü Suriye'nin başkentin ismi değildi. Bir bölgenin ismiydi. Bunun içine Filistin, Ürdün, anlıyor musunuz? Ve Lübnan ve Suriye ve Türkiye'nin doğusunun girdiği bölgenin ismi Şam, Bilad-ı Şam diye geçer. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam kıyamet döneminin, kıyamet öncesi, kıyamet sürecinde çıkacak bütün fitnelerin bu bölgede vuku bulacağını, o dönemde mümin insanların muhasara altına alınacağını, zulüm göreceğini, Allahu Teala Rahman'ın meleklerinin onlar üzerine kanatlarını gereceğini haber veriyor ve diyor ki ne mutlu Şam'a. Bizler ya Resulallah hangi sebepten ötürü bunu söyledin deyince Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam çünkü Rahman'ın melekleri kanatlarını Şam üzerine germiştir buyurdu. Muaviye bin Hayde o da diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam aynı keza Şam'dan bahsediyor. Çünkü bugün bildiğiniz üzere tamına biz çocukluğumuzdan beri, ben hatırladığım günden beri İsrail'in bu coğrafyada zulüm ve vahşetlerine şahit oluyoruz. Mescid-i Aksa ve etrafında çoluk çocuğun Allah'ın dini için savaştığını, Mescid-i Aksa gibi, Beytül Makdis gibi Allah-u Teala'nın yeryüzündeki ilk beyitlerinden bir beyt olan, Allah'ın ilk evlerinden biri olan Beytül Makdis için çocukların ellerinde sapanlarla, taşlarla o zalim, müstekbir ve gerçekten yani azgınlıkta haddi aşmış olan Siyonist Yahudilere karşı bir mücadele verdiğini biliyoruz. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunun müjdesini 1400 sene önceden vermiş. Allah'ın Resulü oranın Rahman'ın melekleri tarafından kuşatıldığını, orada Allah'ın dini için mücadele verenlerin en şerefli insanlar olduğunu haber veriyor. Muaviye bin Hayde diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bana nereyi tavsiye edersin diye sorduğum zaman, fitne zamanında bana nereyi tavsiye edersin diye sorduğum zaman bana şöyle buyurdu. İşte şuraya diyor ki diye sordum, işte şuraya dedi ve eliyle Şam tarafını gösterdi. Yani Mescid-i Aksa ve Filistin tarafını gösterdiğini söylüyor. Onu da Tirmizi 2288. hadis olarak veriyor. Diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu söylüyor. Başka bir rivayette Ebu Davud'un 4298'de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kıyamet öncesi Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurundan önce yapılacak olan bir savaştan haber veriyor. Olan savaş gününde Müslümanların sığınağı Şam şehrinde en hayırlılarından biri olan ve kendisine Dimeşk denilen şehrin yakınındaki El-Gota'dır diyor hadis-i şerifte. Yani kıyamete yakın bir dönemde bir savaşın vuku bulacağını, bir zulmün olacağını ve o dönemde bu ümmetin en hayırlarının, en mazlum olanlarının, müstazaf olanlarının Şam şehrine yakın bir bölge olarak geçen Gota diye bir hadiste rivayet ediyor. Ama gerçekten düşünsenize bak şu anda Esad'ın bombaladığı, katliam yaptı, vahşet yaptı, her gün televizyonlarda izlediğimiz, çocukların feryatlarını, figanlarını işittiğimiz o Gota bu hadislerde geçer. Hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam Dimeşk denilen şehrin yakınındaki Gota'dır derken gerçekten Gota, Dimeşk dediğimiz Şam, bugün Suriye'nin başkentinden neredeyse 1 kilometre uzakta bir bölgedir. Oraya bugün Gota diyorlar. Bugün Duma dediğimiz, Gota dediğimiz bölge neredeyse 7 senedir Esad'ın, İran'ın ve Rusya'nın muhasarası altında. 7 senedir neredeyse o insanlara hiçbir insani yardım gitmiyor. Bu insanlar aynen köstebekler gibi yer altında böyle binaların altında 5 metre altında tünellerle hendekler kazıyarak böyle mağaralar oluşturarak çocuklar, kadınlar oralarda bekliyor. Her gün televizyonu açtığınızda diyorlar ki Esad ve Rusya orayı bombaladı. 30 sivil öldü, 20 insan öldü. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sanki orayı görmüşçesine diyor ki kendisine Dimeşk denilen şehrin yakınındaki El-Gota olacaktır. İşte ondan dolayı benim zoruma giden ne? Bugün İran'ın dini lideri güya
Seyyid Ali Hamenei Seyyid olduğu da peygamber soyundan geldiği de söylenen bu zalim zorbanın peygamber aleyhissalatü vesselam sünnetinden haberdar olmaması, bu zalim Esad'ın ve zalim ve zulümde gerçekten Moskov'u bizim dedelerimiz ve atalarımız iyi bilir. Vahşetlerini ve cinayetlerini iyi bilirler. Hatta 1. Cihan Harbi'nde Doğu ve Güneydoğu'da yaptıkları Rusların Ermenilerle beraber yaptıkları vahşetleri de çok iyi biliyoruz. Gerçekten Rus dedikleri, Moskov dedikleri zaman insanların böyle ürperdiği, vahşiliklerinden ve zulümlerinde ürperdiği bir sistemden bahsediyoruz. Sen gidip onlarla, o mazlum insanlara elinde silah olmayan çocuklar, bebekler, vallahi o videolarda o parçalanmış kolları, bacakları her bir tarafa saçılmış o küçük çocukları ve kadınları gördüğüm zaman benim vicdanım sızlıyor. Ve diyorum ki Rabbim yarın mahşerde biz sana ne hesap vereceğiz? Bizim din kardeşlerimiz öldürülürken, zulme maruz kalırken biz sana ne hesap vereceğiz? Acaba bizim sonumuz ve akıbetimiz ne olacak diyor. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ebu Davud'un 4298 numaralı hadisiyle, senetleriyle sahih olarak verdiği hadiste bundan haber veriyor. Aynı keza Buhari ve Tirmizi'nin sahih senetlerle verdikleri bir hadiste de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gene Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Şam için, Mescid-i Aksa için ve etrafındaki o kutsal topraklar için dua ettiğini ve diyor ki ey Allah'ım Şam'ımızı bize bereket ihsan eyle, ey Allah'ım Yemen'imizi bize bereketli kıl diyerek iki yere de dua ettiğini biliyoruz. Ve şu anda gerçekten Amerika'nın ve Rusya'nın neredeyse meydan muharebesi verdikleri ve orada sadece sivillerin katledildiği, öldürüldüğü Şam ve Yemen bölgesidir. Yani gerçekten iki bölgenin insanları neredeyse kafirlerin, zalimlerin muhasarası altında harap edilmiş durumda. Ve gerçekten öyle bir yüzyılda yaşıyoruz. Ne bir halifemiz, ne bir liderimiz, ne bir önderimiz, ne de şer'i bir devletimiz olmadığından, ne de bu ümmetin gerçekten böyle şerefli, kuvvetli Allah'ın dinine hizmet eden bir ordusu olmadığı için de zalimlerin bombaları altında sadece katlediliyoruz. Bir takım zalimler, bir takım satılık sistemlerin de bunlara hizmet ettiğini kendimiz görüyoruz. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gene Ebu Davud'da geçen 2483. hadiste de şöyle buyuruyor. Yakında işler sizin muhalif ordulara ayrılmanız şeklinde olacaktır diyor. Yakın bir zamanda sizin birbirinize gireceğiniz, birbiriniz arasında fitnelerin vuku bulacağı, birbirinize düşman olacağınız bir şekli alacağını söylüyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bir ordu Şam'da, bir ordu Yemen'de, bir ordu Irak'ta olacaktır diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bunun üzerine İbn-i Havale diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a sordum. O zaman yetişirsem benim için onlardan birini seç ki orayı tercih edeyim deyince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bana şöyle buyurdu. Sen Şam'ı seç. Orası Allah'ın arzının en hayırlarıdır. Allah kullarından en hayırlı olanları orası için seçer. Şayet Şam'a gitmeye yetmezseniz Yemen'i seçin ve havuzundan için. Şüphesiz ki Allah Şam'a ve ahalisine benim için vekil olmuştur buyuruyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gerçekten aslında baktığınız zaman şu anda bazen bizim insanlarımız diyor ya hak ettiler şöyle oldu. Aslında bu onların kaderi ve imtihanıdır. Allahu Teala onları bu zalim Rusların, zalim Amerika'nın gerçekten saldırılarıyla imtihana tabi tutarken biz de ümmet olarak kendi din kardeşlerimize karşı olan sorumluluklarımızı yapıp yapmadığımız konusunda Rabbil Alemin'in bizi imtihana tabi tuttuğunu biliyoruz. Nitekim Ebu Derda'dan rivayet ettiği bir hadiste de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Büyük harp gününde, bak büyük harp gününde yani kıyametten önce Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurundan önce büyük harp gününde İslam ordusunun çadırları Şam'ın en hayırlı şehirlerinden biri olan ve adını Dimeşk denilen şehrin semtinde ve civarında olan Gota mevkiinde kurulacaktır. Gota mevkiinde kurulacaktır. Gota'da bildiğiniz Doğu Gota bölgesidir. Bunu da Feyzul Kadir'de 4. ciltte 429. hadis numarası olarak veriyor. İmam Şirani Ölüm, Kıyamet, Ahiret hadis numarasıyla 428. sayfada ve 781. hadis olarak veriyor. Diyor ki Süfyani'nin helakı. Süfyani dediğiniz nedir? Süfyan biliyorsunuz. Yani Bediüzzaman Said Nursi Süfyan'ı tarif ettiği zaman Süfyan'ın İslam deccalı olduğunu söylüyor. İslam kılıfıyla ortaya çıkan, din adına ortaya çıkan ama her türlü sapıklık ve sapkınlığı yapacak, her türlü zulmü ve her türlü mazlumun kanını akıtacak bir zalimden bahsediyor. Ve bununla alakalı olarak Rumuzul Hadis'te şöyle bir hadis geçiyor. İbn Asakir, Halid bin Migdan'dan rivayet ettiği tahric ediyor. O da dedi ki Süfyan'ın helakı
ve bir cemaati 2 defa hüsrana uğrattıktan sonra olur. Mehdi de Gota bölgesine Harasta adı verilen bir köyün batmadan çıkmayacak diyor. Yani Gota ve Harasta dediğiniz şu anda Doğu Gota bölgesi, Harasta'da zaten Duma bölgesinde ki şu anda muhasara altında, yani aslında orada bir katliam olmadan, büyük bir zulüm işlenmeden Mehdi'nin çıkmayacağını bu hadis-i şeriflerde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bildiriyor. Demek ki gerçekten mesela biz tarihsel olarak yaşadığımız şeyleri bir mantıksal olarak şöyle düşünebiliyoruz ya. Ya acaba tesadüf mü? Ama bunlar tesadüf değil. Bunlar gayrimatlu vahiy ile Allahu Teala Cibril yoluyla gaybi bazı meseleleri Allah'ın Resulüne haber vermiş. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da bunları bize bildirmiş. Nitekim Rumuzul Hadis'te geçen hadiste ise Mülahimel Kubra gününde Müslümanların fustadı, çadır merkezi Şam şehrinde Gota denilen yerdedir buyuruyor. Yani gene aynı yeri işaret eden başka bir hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o gün Müslümanların menzillerinin en hayırlısı, en takvalı, en hayır üzerine Allahu Teala'nın onlara en çok merhamet edeceği topluluğun orada olacağını, ki zaten o insanlar mazlum, mustazaf oldukları için, zalimlerin zulmü altında gerçekten akla alınmayacak zulümlere maruz kaldıkları için, yani bir noktada Nebi Aleyhisselatü Vesselam o süreçte olanı söylüyor ve gerçekten biz Müslüman olan, Allah'a ve ahiret gününe iman eden insanların bu meselelere vakıf olması lazım. Çünkü Allah'ın Resulü hiçbir şeyi hevasından konuşmadığını, mutlaka bizim inancımıza göre sadece vahiy, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a indirilen Kur'an değildir. Sünnet de vahidir. Neden? Çünkü Allahu Teala Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Cebel-i Nur'da Alak suresi 1-4 ayetini indirmeden önce daha önceleri Cibril-i Emin'in onu ziyaret ettiğini, onunla görüştüğünü, bazı konularda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bazı şeylerden men ettiğini biliyoruz. Onun için hatta gayrimatlu vahiy dediğimiz zaman bugün sünnet kavramı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yaşantısı helal ve haram konusunda yaptığı her şey bizim nezdimizde nedir? Aynı keza vahidir. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam her konuştuğu vahidir. Allah'ın Resulü hiçbir şeyi nefsinden konuşmamış, hiçbir icraatı dinde olmayan bir icraatta bulunmamış, hiçbir konuda Rabbil Alemin'den kendisine gayrimatlu bir vahiy ile Cibril-i Emin gelmeden Allah'ın Resulü nefsinden bir şey dine katmamıştır. Biz buna kesinen ve yakinen inanıyoruz. Ondandır ki Hud suresi 113. ayet-i kerimede وَلَا تَرْكُونُ اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّاكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ لِلّٰهِ مِنْ اَوْلِيَاءَ ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ diyerken sakın zalimlere meyletmeyin. Eğer siz onlara meyledecek, taraf olacak, Ali Khamenei'nin emrettiği diye kalkıp Rusya'nın saflarında Müslümanları, çocukları ve kadınları katledecekseniz Allah'ın azabı, Allah'ın cehennemi mutlaka size de dokunur diyerek Allahu Teala bizleri sert bir şekilde uyarıyor. Rabbim bizleri zalimlerden ve onların zulümlerinden korusun. Allahu Teala bizleri haktan ve tevhidden ayırmasın. Rabbim bizleri hakkı hak bilip hak yolda mücadele veren, hak için gayret gösteren kullarından eylesin. Allahu Teala Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sahabenin, tabiinin yaşadığı İslam'ı yaşayan kullarından eylesin. Rabbim bize hakkı hak gösterip hak yolda mücadele veren, hak için yaşayan, hak için gayret gösteren kullarından eylesin. Batılı batıl gösterip haram ve necaset olan, batıl olan şeylerden sakınmayı bizlere nasip eylesin. Rabbim kıyamet günü Livatul Hamd sancağı altında Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la beraber haşrolunan, aynı keza Havd-i Kevser'den onun elinden o mukaddes sudan içen, ebedi susuzluk çekmeyen kullarından eylesin. Rabbim bizleri gerçekten rahmetiyle muamele edip sıratı geçirdiği ve cennetine nail ettiği, ebedi saadete gark ettiği kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ala likul eshabikum ecmaîn ve şuhedâi ve salihin. Lillahi el-Fatiha.